Ini kita trip lagi bersama Bung Febri. Di sana ada teman kita lagi, ada Bung Dogol, ada Thomas, Rozak. Ini kita lagi kumpul, lagi prepare. Thomas, ready Thomas? Thomas, ready? Oish, kapten kita. Mantap. Mantap. Lanjutkan. Semoga berhasil. Rozak, ready? Ready. Oke. Semoga trip kali ini membuahkan hasil. Oke, itu persiapan. Kacang. Abdul Rojak, Thomas. Pencengok, pada beres Thomas. Febri. Semoga berhasil. Siap. Oke. Dengan cuaca cukup mendukung, semoga trip kali ini kita mendapatkan hasil yang lumayan banyak. Persiapan sudah dilakukan. Oke Cap, mantap Cap, lanjut. Terima kasih. Semoga jackpot. Oke. Yehu. Gimana kapten? Bertemu lagi. Lagi ngapain? Ini saya mau lagi masak mie karena hari mau pagi. Kita sarapan dulu. Kita pakai mie soto aja. Tuh airnya udah mau mendidih. Ini kita pakai cumi, campur minyak. Tuh, lihat cuminya masih segar. Ini koki kita, Thomas. Kita ngerebus Tuh, cuminya. cumi dulu. Tuh, chef kita nih. Mantap jiwa. Airnya sudah mendidih. Kita pakai mie soto dulu untuk pagi-pagi ini. Sarapan dulu baru kita strike. Tuh, ikan banyak di bawah. Kita masih di bagan. Kita menunggu hari pagi, menjelang pagi. Baru kita ke lokasi spot mancing. Oke teman-teman. Sekarang kita lagi proses memasak mie. Minyak banyak sekali. Ada cumi. Ya. Set kita. Sarapan pagi dulu sebelum spot. Sah gas pakai sempit gas. Ini sempit tangan gas. Enggak. Nih, kita makan cumi pagi-pagi. Sarapan cumi. Tertentu. Gas, minta mie gas. Mie soto.
singkong jampurai hitam-hitam guys.
Pulang kita.